hujannya deras banget ya, Dek ya? Iya mas, semoga aja nggak mati lampu mas. Mas, kok malah mati lampu sih mas? Mas, Kenapa, Leli? ini mas, Leli mau pipis. Ya udah sebentar ya, Mas Zamal ambil senter dulu. Ini, Dek, senternya. Wah, Aduh, kamu ngapain sih, Dek? itu mas Jamal. Leli takut. Tadi di ruang makan ada suara aneh. Ya udah, coba kita periksa. Itu mas, suaranya dari arah sana. Coba Mas Zamal periksa. Walah, Dek, ternyata cuma tikus. Ternyata cuma tikus ya mas. Makanya dikit-dikit jangan mikir hantu terus. Sudah nyala lagi listriknya. Sudah nggak takut lagi kan? Enggak mas.